pacaran sama Megan Tara yang ganteng sama manis itu. Iya sih, tapi cecetan biasa kok, cecetan biasa aja, tapi under circle juga sih. Ih, seriusan wih. Tapi jangan bilang-bilang cowok gue ya. Yakin lo sama dia doang. Gue yakin ada lagi yang lain. Lo ngaku. Ada lagi sih sebenarnya, kita udah jalan bareng, makan bareng, nonton bareng. Wah, lo coba lihat nih Instagramnya. Nih, tapi tuh ya pas jalan bareng dia tuh batuk-batuk terus gitu, dan katanya tuh udah 2 minggu dia batuknya. Udah gitu berat badannya tuh turun perlahan gitu. Gue kasihan deh sama dia. Udah gitu tuh dia batuknya tuh sembarangan gitu, bukan yang pakai etika batuk gitu. Oh, batuknya asal ya, bukan kayak pakai etika batuk ya. Yang kalau batuk itu harus tutup dengan tangan, atau enggak pakai masker ya. Iya, yang Mau pakai enggak masker. pakai tisu ya, abis itu tisu aja buang, terus cuci tangan deh kita pakai sabun. Ya gimana ya, gue harus gimana ya? Coba lu telepon pacar dan dokter itu. Iya juga ya, coba deh gue tanya dia. Nah ya. Halo sayang, Iya sayang, ada apa ya sayang? ini ada cowok deketin aku terus, tapi tuh dia batuk-batuk terus. Kamu coba kasih tahu dia deh. Sama kamu kasih tahu ya, tabrak dia aja sekalian. Kamu kasih tahu kalau aku kan danda kamu. Oh gitu, oke sayang, makasih ya udah kasih tahu aku. Iya, sama-sama sayang. Cowok lu bilang apa? Iya, katanya makasih udah kasih tahu dia. Tuh kan bener, tadi kita masih tahu. Nah itu gunanya teman. Iya, makasih ya gengs ya.